Паянхи пурнӑҫра пайта тума пӗлни те пӗлтерӗшлӗ. Ыран вара тата та кирлӗрех пулма пултарать. Ҫакна тӗпе хурсах республикӑра «Услам азбуки» проект пурнӑҫланать. Унта 3000 ытла ҫын хутшӑннӑ, вӗсенчен 700-шӗ шкул ачисем. Усламҫӑ пулас текен 3000 ытла ҫын, кунта ӗҫсӗр ларакансем те, ача амӑшӗсем те, студентсем те пур. 2 уйӑх эрнере 2 хутчен суту-илӳри вӑрттӑнлӑхсемпе паллашрӗҫ. Чӑваш Енри ӑнӑҫлӑ усламҫӑсем вӗсене хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки, мӗнле ҫитӗнӳ туни пирки каласа пачӗҫ. Кун хыҫҫӑн проекта хутшӑнакансем хӑйсен бизнес-проекчӗсене хатӗрлерӗҫ. Шкул ачисен йышӗнче те усламҫӑ пулас текенсем йышлӑ. 700 ытла ача ятарлӑ уроксене хутшӑнчӗ. Вӗсем бизнес саккунӗсене, ӗҫе мӗнле пуҫармаллине, налук йӗркине вӗренчӗҫ. «Услам азбуки» проектпа ӗҫлекенсен тӗп тӗллевӗ – ачасене малалла ҫирӗп утма пулӑшасси. Пӗтӗмлетӳ тӗлпулӑвӗнче ачасен 2 ӗҫне пахаларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 6-мӗш гимназире 10-мӗш класра вӗренекен Андрей Дмитриев 2 тытӑмпа ӗҫлекен центр хута ярассипе проект хатӗрленӗ. Вӑл хӑйӗн ӗҫне йӗркеленӗ чухне Ҫӗнӗ Шупашкарти канмалли, савӑнмалли, вылямалли центрсене тишкернӗ. Вӗсем унта сахалтарах иккен. Каччӑ кӑнтӑрла ачасене пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли, ҫӗрле аслисене канмалли центр уҫасси ҫинчен хавхаланса каласа пачӗ. Шупашкарти 4-мӗш лицейре вӗренекен Валерия Николаевпа Анна Маленова кӑкӑр ҫине ҫакмалли брошкӑсем хатӗрлесси пирки малтан та шухӑшланӑ. «Услам азбуки» проекта хутшӑнни вӗсен ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртме май панӑ. Алӑпа ӑсталанӑ капӑр ыттисенчен хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Ӑна туянас текенсем те нумайӑн пулассине палӑртаҫҫӗ пикесем. Брошкӑсӑр пуҫне малашне хӑлха ҫаккисем, ҫӗрӗсем тума палӑртаҫҫӗ вӗсем. Яваплисем ҫак проектпа ҫулсерен ӗҫлеме шухӑшлаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ проектсем пуласлӑхӗ пур теҫҫӗ вӗсем. Унта хутшӑнакансен йышне ӳстерсе 2024 ҫул тӗлне 20 000 ҫынна ҫитересшӗн. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев.